avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Anoamaa 1, e le afaina pe a e alaala mai pea i lou nofoa ma fai lau saunoaga ona o lea e maua e le i atoatoa lou malosi. A o le avanoa lea ua lafo atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ua maua lou malosi? Ia ou te musu lava e soli le Tulafono Tumau e pei ona pisa ai le tatou... Ae aoga foi lou tu e le umi ai sau lauga. O oe lava. Ae faafetai mo le avanoa ma le faaaloalo i lau Afioga. A ou lauga nofo foi, i te i ua faapea ua fai ma'i le galuega. Ae a mamai loa ua sili ona faamalolo ma... Ae faafetai mo le avanoa i lau Afioga se i fai ai se manatu o lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tala o le Tupe. Ua maea foi ona e tapui le tapu a Tupo i le taeao ua sola aua lo tatou vatapuia ma le Atua. Ia, tatou te fiu lava e sula le agalelei ma le alofa o le Atua, ia e le lava, e le lilo, e le lanu se faamoemoe. Faafetai foi i le tatou folauga i lenei tausaga, o lea foi ua maea ona taoto ataata o Samoa na galo e ala i paia ma sa ma mamalu e ala i saunoaga ma fetalaiga i le taimi ua sola. Ia ona i ai lea o le manatu o le lauga e le toe autalaina paia o Samoa, ua taoto a o se alaoo, e tumau e oo lava i le faavavau. Ae faafetai i le Atua i le folauga i lenei tausaga fou. E avea ai lenei avanoa e faamanuia atu ai le tausaga fou i le paia o le tatou Maota, aemaise Samoa. Ua maea foi ona tatou faanonomanu e ala i anapogi ma le tatalo, ia talosia faiva o lo o alofaiva i ai le atunuu i lenei tausaga. O le matau foi i le faaiuga o le tausaga ua mavae ma le agai mai i aso fiafia, e ese le toafilemu o le tatou atunuu. O le mea lea e faafetai ai i le Atua ona e leai ni faalavelave o aafia ai si o tatou atunuu. O ita lea matau talu nei ona tuu fagu ia sa tatou taofia atua i le Maota, ia ua filemu. O le mea lea e aoga ai foi tonufai a toeaiina, ia tatou te iloa lava le mea e manuia ai le atunuu. Aua e leai se manuia e sili nai lo le ola filemu. O le a le aoga e tele ai mea ae vevesi? A o le manuia lea o lea e taua e le Tusi, ia pe a tatou maua le filemu o le Alii. Ia, e i ai le manatu ua uma ona aafia i saunoaga a sui usufono mamalu nisi o mataupu sa fia oo foi i ai se faamatalaga. O le mea lea e le umi ai se matou faamoemoe. Pau le mea ua matou toe foi mai i le Maota, ia ua maea nisi o tofiga e pei ona i ai i fatia ua alu, e pei ona i ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia faamanuia le Atua i lou tulai mai, maua sou finagalo. A o lea lava ua atagia mai i lau Tala Muamua Faatatau o le Tupe, ia e ese le manaia ma le matagofie o le tapenaga. E auiliili ai le manuia o lo o taoto i le tatou atunuu. Tele o atunuu ua fefefe i mea o lo o tutupu, a o Samoa, se ua toe fia omai tagata. Ioe. E matauina lava i le faaiuga o le tausaga, ua manao tagata e toe identify latou o Samoa. O le mea o le tagata e fia fai saofai, e fia matai. Aisea? Toafilemu le taitaiga lea tatou te ola ai ma le siosiomaga o lo o tatou soifua ai. E le laumaua i fafo. O le ala lea ua ta molimauina ai, o le mea lava e i ai le Atua e i ai le manuia, e i ai le filemu. Ia, faafetai mo le Tala Faatatau o le Tupe. otooto mai ai le pau i lalo o le tau o le soifuaga, leaga o lea e faatusa ia Setema, le kuata o Setema. Ae ou te lagona o le kuata lea o Tesema, e tele foi isi fuainumera matagofie o lo o taatia ai pe a tatou fua i le fetuunaiga lea sa i ai nei i le faaiuga o le tausaga. Ae faafetai i le Ofisa o Tiute. O nisi tupe maua ia e tau mai, pei na ona fetuunai lava o mea a le EPC, a o le tupe maua lea o le tiute, e momoli ai lau faamalo i le Afioga i le Tamaitai Pule. O au foi e malosi lava lou leo i le Ofisa lea pe a omai i Komiti Faa-Palemene, ia atonu foi e aoga foi pe a fua i le mea ua tulai mai ai aemaise lau Afioga i le Minisita. O le aoga foi o lenei tupe maua, ua faaitiitia ai le pau mai le Tala Autu. Tele le faapau i le fesoasoani e faaitiitia ai le pau lea. Ia, malo faafetai i le Ofisa ma le Matagaluega. Ia, ona oo mai lea i manaoga o si ou itumalo. E muamua i lau Afioga i le Minisita o Galuega, faafetai tele mo le auala sa tatalo atu ai mo le mataaga lea i Piula. Ia, lea ua e tali mai, o le tasi lea mataaga sili ona faatumulia nei i le taimi o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ia o lea ua latou molimauina, ia ua mafai lava ona alu lau taavale i lalo i le vai, se i tulou, ia ona o le faamoemoe pei ona i ai lau Afioga i le Minisita. Ia, e toe faaluaina le faafetai a le Ekalesia ma le Kolisi i lau Afioga, ona o se mataaga o lo o tu i le matou itumalo. Ia, a o i ai ma nai auala, si matou auala i Falefa, sa fai afa e le matou vaega talu ai. Na alu alu lava e taamilo le auala, ae alu alu lava faaafa, ou te le iloa po o le a le mea e fai faaafa ai faapea. Ia ae faasooa loa la le auala, o oe la o le best le mea. O le a tuu atu i ou tafatafa lau Afioga. Ia ma nai taligalu o si o matou nuu i Falefa, e le o toe umi lava ae aafia le aualatele o le Malo. E pei o le mea lena e pei o mea tau e aafia ai aualatele o le Malo, ia luma tonu lava o le falesa o le EFKS. Ia o lea e luelue mai le ao o le Failautusi leaga e alu soo ai lana taavale i le auala lea i le agai i tua. Ia, ae tautuana ma lau Afioga faamolemole pe a tau ane ai lau faasoa. Ia, si o matou nuu i Lufilufi, ia o le talosaga foi a toeaiina e faaoo atu i lau Afioga, ia o se faaauauina o le auala galue e faaoo i uta. Ia, o le vaitaumafa lea a si o matou nuu i Falefa, ua maea ona koneti i le vai foi lea mita, ua o ese mai le vai tumaoti, a o si ona faafitauli o lo o i ai lau Afioga, ia, ua le oo la le malosi o le vai i uta i nai aiga ia. Ae o le matou itumalo, e tele le vai i lalo, o le tasi lea meaalofa a le Atua i le matou itumalo. A finagalo le Matagaluega ma lau Afioga e vili se matou borehole i Falefa, o le matua… e le iloa pe na o se 20 mita ae maua le vai. E pei o se talosaga lea e fesoasoani ai e faafoia ai le faafitauli. Ia, o le faalogologo mai lava foi i le faasoa na fai i le tatou Lipoti a le Faiga Palota. Ia a faapea o lea o le a toe foi i itumalo foi ia faaleaganuu, ia e matua matou lagolagoina lava itumalo faaleaganuu. E i ai matou nuu ia o Sauano ma Saletele, na aveesea nei i le faiga palota lea na uma nei. Ua fiu lava e tatalo ae vavae lava, a o tagata na e i lalo o le mea e tau o le itumalo o le Falefitu, i le afifio o Aiga Sa Fenunuivao, Aiga Sa Alaiasa, le laua Matua i Uli ma Moeono, ia aemaise le putuputu o tagata o le aai, Fonoti le Tupu. Ia, a ua mavae nei, ae pei ua fai lava ma omai i matou faalavelave fai, ae pei ua tau eueuese e toeaiina, leaga e ese le mea e palota ai. O le a se finagalo o le Malo, toe aumai nai nuu ia o si o matou itumalo ae toe faatulaga sao le itumalo i faiga palota i le mea sa i ai. O le latou finagalo lea, o le latou manatu lea. Ia afai o faafofoga mai, ia o lea ua faaleo e la outou sui usufono. Ia, lau Afioga e faaiu atu se manatu, o le tatou poloketi lea o le $1miliona, e moni lava o lea ua uma ona fai le tatou Semina, ae i ai lava le mea ou te vaai lava i le saogalemu o le aufaigaluega. A ua manaomia latou e malaga mai i le taulaga, e omai i le pasi. E pau lava le tatalo mo tatou lau Afioga i le Minisita ma le tatou Steering Committee, se i vaavaai ifo nai taavale e feoai ai le Ofisa e malu ai foi le latou galuega ma faafaigofie. Pau lava lea o se mea e fia faaopoopo. E le o ni taavale foi taugata, a maua se mea e feaveai ai fai ai galuega foi ia ma alu ai sina asiasiga. O le mea taua lea i le poloketi lenei. I le matou lava itumalo lau Afioga, o la e lelei, e leai foi se mea o le a suesue ai e le isi itumalo le matou itumalo. O la e fiafia tagata i le poloketi. Ae pau lava lea o le talosaga ua faaoo mai, ia o nai mea ia e faaaoga mo le tatou ofisa, aemaise lava ia faaauau asiasiga ina ia iloa first hand o la e faatino le mea sa faamatuu atu i ai tatou tupe. Ia, o nisi la tatou itumalo e fai si vavamamao, ae a maua nai mea ia e asiasi ai lau Afioga i le Minisita, ia o se talosaga vaivai lea. Ia, ona faaiu lea o sa matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e matauina lava foi i felafolafoaiga e fai lava ma luga lalo le tatou Maota, ae na o se tagi lava a le pumate ma tatalo atu i le tatou Maota, ia faifaimalu o tatou faiva o lo o tapuai mai Samoa, o lo o faapena foi ona tatalo mai aua lo tatou alofaiva ina ia manuia. Ia, e afua mai mauga manuia, e afua mai mauga manuia, maua le tofa, maua foi le faautautaga i le paia o le Maota. I lena foi Itu i le Kapeneta, ia, e leai lava nisi o toe ave i ai le mamafa, o lea ua lafo atu ia te outou. Ia outou talia foi ni matou motugaafa, ia faapena lea ona faasoa le tatou galuega. Ia faapena foi i lenei Itu, ia faifaimalie o tatou faiva, ia e le o toe umi, toe 2 lava tausaga lau foi le iuga o tatou. Ae alofa mai le Atua i le tatou fonotaga, ia maua lona filemu. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le paia o lenei Maota. Ia, toe tasi lava si mea lea leaga o lea ou te vaai atu o lea e soisoi mai le Afioga i le Minisita o le Falemai. Ia, lea ua aumai lau faasoa i le tele o falemai, a ua galo ai le falemai o si ou uso. Ua leva ona e folafola mai, ae toe lava o se fanua lea ua avea foi lou taoto i lou vae ua ou tau le oo ai i se fanua e tu ai le ta falemai. Ia, ae sa avatu lau talosaga e ave au i lou vae se i fai i Niu Sila, ae ou te le iloa po o fea ua fai i ai. Ae ua ala ona ou talosaga, ou te fesili atu, o au na toso lava i totonu o le laataoto lou vae se i tulou le faafofoga a Samoa. Ou fesili loa i le fomai, e mate e toe foi le ta vae e le lelei pe a uma le… Ia e sau le tali, e te iloa foi e i ai lava le risk o mea uma, e tai pei o lou alu i le taavale e te le i alu e te faamoemoe e lavea ae te i a ua lavea. Ou fai atu, leai, toe toso la au i tua, toe toso la au i tua. E sau le mea o le tali foi lea, o le tali a le Matagaluega e le i sua lava e se isi. Aua ua fai ai lava e le popole lava pe leaga pe faaletonu ae le i taunuu lava ona sue e se isi. O le mea la lea lau Afioga, ia toe tuu ifo le ta vae i lau polokalame. Ua 15 tausaga o ou tautua i le Malo, a o lea o le a tiai au ae ave tagata faatoa omai nei i totonu o le Malo. Ia manuia ou faiva, ia manuia ou faiva. Ia alofa mai le Atua ia maua e tatou le… Ia na o tala lava ta te talie ai. Ae manuteleina lenei aso. Manu o lea ua… Ia se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Leai ma se mea o faaletonu o le saunoaga a le sui usufono. Ua matua selau… O lea ou te taulimaina le pepa, o lo o tusi ai le suafa Lufilufi. Masalo a fia talitonu, leaga ua uma ona pasia o le a fai lou falemai, ae fai lava i o i le mea lea e i ai. Ua uma ona ou asia le… Sa afifio mai toeaiina o le tou alaalafaga o Lufilufi. Masalo e maua le toasefulu ma ona tupu o toeaiina o lea e faafofoga mai le… Tele lau tupe na alu ai i le faiga o lafo a toeaiina. Ona matou feiloai lea i le Ofisa, ou toe fai atu lea, o le a tatou toe asiasi le… Ona matou o lea ma le CEO lea e faafofoga mai. Ua e silafia si ou uso e vaeatu le suafa ma le tofi o le itumalo mamalu. E le o le agaga lena, sa e talosaga mai ma tuuaiga i luga o polokalame a le Matagaluega, toe lava o le pao o le samala, toe lava o le pao o le samala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faatulaga le kalena o galuega a le Matagaluega o lo o i ai i totonu Lufilufi. Ua uma ona pasia e toeaiina, ua tatalo mai. Sa ou fesili, a o fea o i ai le sui usufono sa mafua ai le talosaga o le tou falemai e tatau ona saili se eleele lelei? A o le mau a toeaiina, o lo o lelei lava ma tele le mea o lo o i ai le falemai. Ua uma foi la ona tulaga ma ave le matou polokalame agai, ua vaai foi i ai le Matagaluega ma tulaga uma. Masalo o lau falemai o le a faafogafalelua le isi vaega, o le agai i le itu lea o le sami, leaga ou te iloa lau Afioga i le sui usufono, e le o mafai ona faagaloina Lufilufi o se tasi o falemai, aemaise o le a e silasila i le fausaga lea o le a fau ai lou falemai, e matautia. O le mataupu pei ona e talanoa i lou gasegase, ioe, e moni e le i avea oe ona o le mau a fomai e le o se gasegase e ave i fafo e tatau lava ona togafiti i inei. O le taimi lena sa ou tootuli ai i lou ofisa ma ou tatalo i le Atua ia avatu le lototele i le sui usufono mamalu. Aua aua ne i afaina se vaega o lona tino, aua foi ne i aveesea atoa le aao. Pau lava se mea ia tuu i ai, o lona mafaufau ia lelei, ia aoga i lona tofi faipule. Lau Afioga la i le Fofoga Fetalai, aua e te popole, a i ai la nisi vaega faaletonu, leaga o lea e soisoi le Taitai o le Itu Agai, e tuu i ai lau faamuamua, leaga o le Taitai a tatau ona… A o lea sa e talosaga mai, o lea la ua ou fai atu, sa fai togafitiga muamua ia i le falemai. Afai o i ai nisi faaletonu lelei pe leai sou aao, e mafai ona ave e toe fai sou aao. Ae o le agaga taua lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, aua e te popole o lo o ua taoto polokalame a le Matagaluega o lo o lisi ai Lufilufi, ae o le a e silasila i se falemai matautia o le a i ai. Ia manuia lou… Aua e te popole, ia maua lou malosi, maua lou malosi. Malo faafetai i lau Afioga. Se i tulai mai le sui usufono e faamaea mai le saunoaga o lea ua e saunoa faamaea. Faafetai saunoa i le Afioga i le Minisita. O le mea sili ona faafetaia ai ona o le tulaga lea i le falemai o si ou itumalo. Taatia ia lou… o le mea tau au, a o le falemai o le itumalo o le mea sili lea ona fia momoli atu ai le agaga faafetai. A o le a le mea e le faafogafaletolu ai? Lena e te saunoa o le lua ae le tuutuu i luga i le tolu. Ia aua e moni a au e vaapiapi le fanua, ae afai o se tofa lea i le tatou Malo, ia e momoli atu le agaga faafetai. Ia ona faapea lea lau Afioga, ia, le tapuaiga a si ou itumalo, ia faafetai tele lava mo la outou tatalo ma le tulaga foi o i ai le tatou nonofo ai. E leai lava se mea o gase i le tatou itumalo. o lo o manuia mea uma aua le paia o le afio o le Tapaau ma Aiga, ae tainane foi le Tumua ia Lufilufi. Aemaise foi ia Too o le Fua ma paia aua le Alo o Sina ma Suafa ma Gafa. Ia o paia na o le itumalo e pei ona i ai. Ia faamanuia le Atua ia te outou, ia i ai le faamanuiaga i lenei tausaga ina ia puipuia pea le tatou savaliga e ala i le alofa tunoa o le tatou Alii Faaola. Ia, le tapuaiga a Samoa, ia faafetai tele lava mo le tatou malaga. Ia tatou malaga ma le Atua e manuia ai. O le upu lava e taiala ai mai le Tusi Paia, o lo o maua i le Salamo e 91 fuaiupu e 14 e tau i le 16, fai mai le Tusi, “Ona ua e alofa mai ia te au, o le mea lea ou te faasaoina ai oe. Ou te puipuia oe, a e valaau mai ou te tali atu. Ou te faamamaluina oe i le ola faafualoa, ou te faamanuiaina ai oe ma e maua ai le faaolataga.” E le fua po o a ni tatou, o le tele o tatou e manao, manao, manao i le Atua i ia mea, a o lea ua aumai le upu lea, vaai po o e alofa i le Atua. E fua mea uma i lo tatou alolofa i le Atua. E faapena foi le matou tuutuualalo ia Samoa, aua ne i tatou aloese, o lea ua te i lava ua aumai le mau lea a Palesitina pei o le a moi ifo. Leai o tatou o le atunuu e faavae i le Atua o le Tusi Paia. O Aperamo, o Isaako ma Iakopo, o tagata na tatou te lagolago i ai. O manuia lilo na, ae aua le faaseseina tatou i nei mea o tagata ua a… Ae tatou ia pipii mau i le Faavae ona manuia lea o tatou faamoemoega. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Fonousu a Samoa. I le suafa o Iesu, amene ma amene.